Hello, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ zuhꞈ nawˇ la peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ gu chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ December pa hkawꞈ nyi shiˉ peuˍ teˇ nyi, faˆ nyi awˬ hk'aw lo nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ leh henˇ yuˬ tuˬ ve co ha caˇ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 15 maˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 15. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, cawˇ jaˇ leh awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, yawˇ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ jaˇ ve awˬ meh teˇ meh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ shawˍ-a kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ 12 ceuˬ awˬ hk'aw lo ve chaw ceuˬ g'a hpehꞈ ve k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ jaˇ ve chaw teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ, teˇ nyi le le mvuhˇ shawˉ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw maˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ pon, ngaˬ htaꞈ awˬ ceˬ maˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ pon, ngaˬ htaꞈ yaˇ miˇ ma maˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ pon, ngaˬ htaꞈ te hpanˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ g'aˇ tehꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve hpanˍ ceˬ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve, bon lawˬ hkawˇ chi ve awˬ laˬ hk'e teˇ shawˉ le le lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve aˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw kaꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ, awˬ ceˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ, yaˇ miˇ ma kaꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ puˍ lonˉ, yawˇ ve awˬ pa lonˉ Aˍbraˍhanˍ geh teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ caˉ yaꞈ la taˍ ve G'uiˬsha ve chaw ceuˬ k'oˆ ve teˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui nyi ma sha jaˇ leh, yawˇ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw ceuˬ tehꞈ k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ geh caˉ yaꞈ la taˍ ve Yaˍkoˆ ve yaˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo caˉ htaꞈ caˉ ma keuˆ la taˍ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ chehˇ ve htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn maˇ heˆ k'o Meˍsiˉyaꞈ cawˬ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Meˍsiˉyaꞈ ve awˬ hk'eun maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ caˉ yaꞈ la ve maˇ heˆ heˆ-e ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ yaˇ miˇ ma ve awˬ meh teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Meˍsiˉyaꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, anˇ lawˬ lawꞈ kanˬ lawˬ lawꞈ yaˇ miˇ ma awˇ ngaˇ g'aˇ ve awˬ meh bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi k'o, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ tanˬ ve htawˇ, Luˉkaꞈ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi k'o, Aˍdanˍ htaꞈ tanˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'a gaˬ yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ heˆ-e ve, yawˇ hui hawˉ hk'aˆ paˍ ve awˬ meh tiˉ keu-a kaꞈ, yaˇ miˇ ma ve awˬ meh kaꞈ k'awꞈ keu-a leh hto maˍ laˇ taˍ ve, yaˇ miˇ ma ngaˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma awˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ceh yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 38 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Yuˇdaꞈ ve awˬ hkuiˉ ma Taˍmaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ ve awˬ hkuiˉ ma kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ ve awˬ miˇ ma kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ awˬ hkuiˉ ma taˍ hpehꞈ ve, Yaˍkoˆ yaˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ heuˆ leh, yawˇ geh lo Eˇraˆ, Awˉnaˍ leh Sheˍtaˆ k'oˆ ve yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ paw la ve. Chi pa taw leh yawˇ hui ve awˬ liˇ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, Eˇraˆ chi Taˍmaˍ k'oˆ ve buiˇshaˆaˉnaˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ heuˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇraˆ chi awˬ yaˇ maˇ cawˬ haˉ te leh suh ve, suh ve pa taw yawˇ ve awˬ nyi paˍ Awˉnaˍ chi awˬ, awˬ viˉ paˍ ve awˬ miˇ ma htaꞈ g'a k'awꞈ heuˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh awˬ viˉ paˍ ve awˬ ceuˬ hk'a hk'aˬ cawˬ la tuˬ g'a te ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ uiˍ ceh tiˉ awˬ pa ve awˬ shinˉ shehˆ pun k'o nyiˇ pun g'a ve pa taw, awˬ yaˇ paˍ uiˍ chi awˬ pa ve laꞈ sha paˉ ve laꞈ g'awˇ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, awˬ yaˇ paˍ uiˍ ve yaˇ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ. Chi pa taw awˬ nyi paˍ lehˬ awˬ viˉ paˍ miˇ ma heuˆ leh, yaˇ k'awꞈ cawˬ la k'o, yaˇ oˇ ve lehˬ awˬ viˉ paˍ ve yaˇ tehꞈ g'a yeunˇ ve. Chi hk'e te yeunˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Awˉnaˍ chi kaꞈ Taˍmaˍ htaꞈ heuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yaˇ ehˉ paw la kaꞈ, yawˇ ve yaˇ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ paˍ ve yaˇ k'oˆ tuˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Taˍmaˍ geh awˬ zuhꞈ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon hawˉ hk'aˆ paˍ ve awˬ yawˇ maˇ keu piˇ. Chi ve htaꞈ G'uiˬsha g'a shiˍ leh, G'uiˬsha lehˬ Awˉnaˍ htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te, Eˇraˆ kaꞈ suh leh, Awˉnaˍ kaꞈ suh pa taw, awˬ leh meuˇ Sheˍlaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve. K'o, chi teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ heuˆ tcuh tuˬ awˬ pon Yuˇdaꞈ chi maˇ uiˍ sheˍ ve pa taw, maˇ uiˍ sheˍ laˇ, maˇ uiˍ sheˍ ve pa taw, nawˬ nawˬ pa nawˬ geh teˇ hkui ca chehˇ a sheˍ k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma Taˍmaˍ htaꞈ k'awꞈ k'oꞈ e pui a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Taˍmaˍ chi shiˍ ve, yawˇ awˬ puˍ chi yawˇ awˬ lehˉ k'awehꞈ te laˇ ve, yawˇ htaꞈ heˍ laˇ ve, yawˇ htaꞈ chi hk'e maˇ heˆ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ ve tehꞈ dawˇ leh awˬ hk'aw leh, yawˇ ve awˬ puˍ Yuˇdaꞈ chi yawˇ ve awˬ chawˇ geh ca guiˇ la ve, yawˇ ve awˬ chawˇ geh ca guiˇ la ve awˬ yanˇ htaˇ, venˇ taˍ meuꞈ hpeꞈ lo oˉ k'oˍ, oˇ ve meh maˍ laˉ hk'a shuˍ te leh, venˇ taˍ meuꞈ hpeꞈ lo law a leh, oˇ kaˬ lo Yuˇdaꞈ kaꞈ awˬ miˇ ma kaꞈ suh-oˬ ve pa taw, oˇ ve meh maˍ laˉ tehꞈ dawˇ leh awˬ hkanˉ ca jehˬ a leh, yaˇ miˇ ma oˇ ve geh zuhꞈ ve yoˬ. Aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hkeh piˇ laˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ aˉ cheꞈ laꞈ haˉ maˇ k'awꞈ piˇ, maˇ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ ve k'awꞈ peꞈ hawˆ tuˬ ve leh yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ piˇ a taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ chawˇ geh gaˬ htaˇ, aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hkeh yuˬ leh oˇ meh maˍ laˉ ca piˇ tcuh htaˇ maˇ mawˬ. Chi teˇ hk'e te leuˇ baˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyiˇ shehˆ awˇ ha pa hk'awꞈ, shehˆ awˇ ha pa hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma Taˍmaˍ chi yaˇ hu a ve ceˇ tehꞈ g'a kaˇ htaˇ, oˇ chi ve lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve tehꞈ shiˍ leh, haˉ pui baˬ pehˍ tuˬ coˇ caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Taˍmaˍ chi ngaˬ g'oˇ peˬ hk'aw hu a ve yaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ a shu ve htaꞈ shiˍ gaˇ k'o, shaˉ hkiˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh k'awꞈ peꞈ hawˆ tuˬ ve awˬ caˆ leh juˇ fuiˍ taˍ htaꞈ maˍ piˇ a htaˇ, Yuˇdaꞈ chi Taˍmaˍ htaꞈ g'a heuˆ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ leh Taˍmaˍ geh lo Hpaˍrehˇ leh Seˍraˆ k'oˆ ve yaˇ ceˬ k'a k'awꞈ paw la taˍ ve yoˬ. K'o, Yuˇdaꞈ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ caˉ htaꞈ caˉ ma yaꞈ la ve pa taw, k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ ceh tiˉ shawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ ve awˬ miˇ ma Taˍmaˍ, Taˍmaˍ geh paw la taˍ ve awˬ yaˇ k'oˆ leh teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ k'awꞈ g'aw laˬ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Meˍsiˉyaꞈ paw la tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo buiˇshaˆaˉnaˆ chaw yaˇ miˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ Taˍmaˍ taˍ loꞈ e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi hk'e te ve le. Taˍmaˍ lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ ta, venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve awˬ heˆ shaˉ hkiˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ kaꞈ venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nyi laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ k'aw gu laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o hk'a leh, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 1 te leh 24 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ ca bawˆ yuˬ e ve teˇ yanˇ, ca bawˆ yuˬ e tuˬ awˬ pon ca jaˆ nyi tcuh ve awˬ hk'aw lo chaw jaˆ k'ai tcuh ve chi awˬ hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ le k'o, Raˍhkaˆ, Raˍhaˆ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve Raˍhkaˆ meh ve meh maˍ laˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw jaˆ tehꞈ shiˍ leh, Yeˍriˆhkoˇ jawˇmawˇ kaꞈ chaw jaˆ chi htaꞈ ca yuˬ la tuˬ te htaˇ, Raˍhkaˆ chi awˬ chaw chi ve htaꞈ yuˬ faˉ piˇ ve, yuˬ faˉ piˇ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ, Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la ve awˬ lawn, yaꞈ k'aw k'aˉ lo Aˍmaˍlehˆ hui chaw htaꞈ tanˬ leh, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha nawˬ hui geh chehˇ leh anˇ tuˬ hk'aˬ hk'e te ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui Yeˍriˆhkoˇ venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ kawˆ jaˇ ve, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ chi G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ peuˬ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Nawˬ hui ca bawˆ yuˬ la htaˇ ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ ciˉ poˬ laˇ k'oˆ ve pa taw, aˉ hkeh caˆ nyiˉ hpeh leh yaꞈ e a ve aˉ hkeh oˇ ve cuˇ yiˍ miˉ hpeꞈ lo hpeh tsuhꞈ tcuh taˍ leh, ponˬ piˇ taˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Raˍhkaˆ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'oˆ k'o, Saˍlaˍmonˍ k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ htaꞈ k'awꞈ heuˆ leh, Bawˇzaˆ htaꞈ paw la piˇ lawˬ ve. K'o Bawˇzaˆ geh awˬ Yeˍshehˇ, Yeˍshehˇ ve yaˇ paw Daˍviˆ, Daˍviˆ ve awˬ pi ma lonˉ hpehꞈ ve Raˍhkaˆ, Raˍhaˆ k'oˆ ve chi kaꞈ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo chehˇ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma k'awꞈ maˍ laˇ le, yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve shawˍ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ tan shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 19, 38 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Mawˇbaˆ yaˇ miˇ Ruˇhtaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ruˇhtaˆ chi ve kaꞈ, yaꞈ sheh Bawˇzaˆ htaꞈ heuˆ leh, Awˇbehˆ htaꞈ paw la ve, Awˇbehˆ ve yaˇ Yeˍshehˇ, k'oˆ gaˇ ve caˇ htaꞈ caˇ ma naˉ, caˇ htaꞈ caˇ ma teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, Daˍviˆ ve awˬ pi lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ Ruˇhtaˆ chi paˇ laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o Ruˇhtaˆ chi a shu le k'o, Mawˇbaˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. K'o Mawˇbaˆ chi k'oˆ ve chaw Lawˇtaˍ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ geh paw la taˍ ve, Mawˇbaˆ leh Aˍmawˇniˆ chaw k'oˆ ve chaw, Lawˇtaˍ ve yaˇ miˇ geh paw la taˍ ve, Lawˇtaˍ ve awˬ yaˇ miˇ geh paw la ve pa taw awˬ haiˬ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le, awˬ pa geh k'awꞈ g'a ve pa taw awˬ yaˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, chi hk'e le awˬ hk'eun maˇ daꞈ ve pa taw, Mawˇbaˆ chaw maˇ g'a heuˆ tuˬ, Aˍmawˇniˆ chaw maˇ g'a heuˆ tuˬ, bon maˍ ve ka naˉ ve 23, ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, Aˍmawˇniˆ chaw maˇ heˆ k'o, Mawˇbaˆ chaw maˇ heˆ k'o, yawˇ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ 10 co-e hk'a gaˬ ve htaꞈ G'uiˬsha ve chaw tehꞈ maˇ k'awꞈ shawˍ. Nawˬ hui Mawˇbaˆ chaw htaꞈ heuˆ k'o, Aˍmawˇniˆ chaw htaꞈ heuˆ k'o, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ 10 co-e hk'a gaˬ G'uiˬsha ve chaw ceuˬ tehꞈ maˇ shawˍ laˇ k'oˆ ve, hkeu piˇ-a ve tawˇ hkawˇ cawˬ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Yuˇdaꞈ ve awˬ hk'oˆ awˬ hk'aw lo Bawˇzaˆ meh ve chaw lehˬ, Ruˇhtaˆ htaꞈ heuˆ leh, Awˇbehˆ htaꞈ paw la piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a k'awꞈ mawˬ ve pa taw, teˇ naꞈ htaˇ hkeu taˍ ve chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve Ruˇhtaˆ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ cawˇ-a ve pa taw, G'uiˬsha hkeu-a ve, G'uiˬsha k'oˆ-a ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ leuˆ yuˬ leh cawˇ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ hkeu hkawˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ hpehꞈ k'ai k'awꞈ pa k'ai ve awˬ lawn, Ruˇhtaˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Uˇriˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Baˍtaˍsheˍbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ leh Uˇriˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Baˍtaˍsheˍbaˆ geh paw la taˍ ve k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ oˇ hk'e te yehˇ taˍ ve. K'o k'o, Uˇriˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ Daˍviˆ chaw haˉ chaw te leh Uˇriˇyaꞈ htaꞈ suh tuˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Uˇriˇyaꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Daˍviˆ lehˬ Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ heuˆ leh yaˇ paˍ Sawˉlaꞈmonˍ paw la piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve yoˬ. K'o, Baˍtaˍsheˍbaˆ ve awˬ meh chi ve kaꞈ Yeˍsuˆ ve Meˍsiˉyaꞈ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo awˬ e lonˉ ve awˬ pi lonˉ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo paˇ laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ tiˉ k'o Yeˍsuˆ ve awˬ e Maˍriˆ hpehꞈ ve yoˬ naˉ. K'oˆ gaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ lehˬ, Yaˍkoˆ ve yaˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo laˬ ve hk'aˬ ve teˇ hk'eun hk'aˬ ve teˇ hk'eun hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ ma yuˬ chehˇ kaꞈ yuˬ chehˇ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh paw la tuˬ ve htaꞈ gu ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ maˇ heˆ ve buiˇshaˆaˉnaˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ lawn awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ na lo k'oˆ taˍ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e hk'aˬ co-e chi co-e G'uiˬsha teh taˍ teh taˉ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ piˍ teˇ hpaˍ leh yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui hk'a gaˬ aˬ htoꞈ ma ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ pa taw teˇ maˬ Yuˇdaꞈ chaw hui leh buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui awˬ kaˍ lo tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui leh Yuˇdaꞈ chaw hui k'oˆ ve maˇ cawˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo Heˍlaˍsaˆ chaw leh Yuˇdaꞈ chaw maˇ cawˬ. Awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve chaw leh awˬ guiˬ meuˇ maˇ shoˍ ve chaw maˇ cawˬ. Chaw hteuꞈ leh Saˍkuˍsiˆ chaw maˇ cawˬ. Vuiˬ taˍ ve awˬ ceˬ leh ponˬ ve chaw maˇ cawˬ. Hkriꞈ lehˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ pa taw, chaw ceuˬ fuiˍ daꞈ, pehˬ daꞈ ve, shawˍ baˬ daꞈ ve kaꞈ mehˉ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ leh, awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve awˬ bon chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui Aˍhkaˍ yaˇ, ngaˬ hui Aˉ vaˬ yaˇ, ngaˬ hui Piˇ chawˇ yaˇ, leh ngaˬ hui Hehˆ paˍ yaˇ k'oˆ ve chaw, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ heˆ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ leh G'uiˬsha ve chaw ceuˬ tehꞈ shawˍ laˇ tuˬ ve maˇ sha. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve lehˬ, chaw ceuˬ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ leh G'uiˬsha ve awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'aw leh, hawˉ hk'aˆ paˍ leh yaˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yuˬ baˬ leh, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ lehˬ hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ ve awˬ lawn tiˉ bvuhꞈ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ taˍ uiˍ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, Chi hk'e Yuˇdaꞈ chaw ve chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ liˇ awˬ hk'aw awˬ hk'aw kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi kaꞈ, awˬ pa htaꞈ ceh tiˉ hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'oˆ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ liˇ chi htaꞈ yuˬ baˬ laˇ leh, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ lehˬ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve hk'a shuˍ ehˍ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi htaꞈ k'awꞈ shiˍ tcuh taˉ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ kehˉ uiˍ ve, teˇ g'aˇ kehˉ i ve maˇ cawˬ, hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ ma lehˬ, daꞈ kehˬ ve chaw leh venˇbaˆ yaˇ k'oˆ ve, daꞈ kehˬ ve chaw leh venˇbaˆ yaˇ k'oˆ ve awˬ kaˍ lo tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve g'oꞈ pa htaꞈ kaꞈ yuˬ baˬ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ le, awˬ lawn k'o, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ pon yaꞈ la ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 13 maˬ awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ taˇ tuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ, ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui ca henˇ yoˬ. Awˬ lawn k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw hui htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh, venˇbaˆ yaˇ leh daꞈ kehˬ ve chaw, daꞈ kehˬ ve chaw leh venˇbaˆ yaˇ k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ teˇ tiˉ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ-a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, cawˇ jaˇ leh awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ yaˇ hui awˬ pon yaꞈ la-oˬ ve, hkanˍ suh ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui hpehꞈ la peuˬ. Ca taw ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ venˇbaˆ yaˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ pon, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la leh htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ-oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ-oˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ ca hpehꞈ tuˬ le. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ haꞈ chehˇ tuˬ loˍ sheˍ le. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ leˬ guiˇ leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca pyawˬ chehˇ tuˬ loˍ sheˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ htaꞈ tiˉ k'o chaꞈ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui hk'aˬ ma uiˍ ve venˇbaˆ hpehꞈ g'aꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ ma venˇbaˆ uiˍ g'aꞈ yaꞈ piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ hpehˇ laˇ g'a ve venˇbaˆ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ pfuhˇ taˍ ve k'oˆ ve pa taw, hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ ngaˬ hui g'a te yaꞈ kaꞈ g'a te yaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ca hoˆ zuhˇ maˇ g'a, ca beh maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ la peuˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ peuˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ peuˬ ve k'o, venˇbaˆ yaˇ hk'e le maˇ dawˇ nyi, venˇbaˆ yaˇ hk'e le a shaꞈ maˇ teꞈ, venˇbaˆ yaˇ hk'e le tawˇ maˇ yaw, venˇbaˆ yaˇ hk'e le maˇ k'ai maˇ caˇ maˇ dawˬ maˇ laˬ. Yawˇ chehˇ ve cawˬ ve k'oˆ ve yaw ve te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve hteˇ ve cawˇ ve chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw, chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ hk'e le a shaꞈ teꞈ k'ai ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ bon htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la peuˬ. Chi pa taw, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ te yaꞈ-a ve venˇbaˆ pa taw leh, paw la maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, paw la htaˇ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ lehˬ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5:17 k'oˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ peuˬ. Chi ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh te taˇ la peuˬ. Chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh chi hk'awꞈ Christmas awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ yaˇ hk'e le taˇ k'awꞈ te-oˬ. Vaꞈ teˇ ceuˬ mehꞈ iˉ kaˆ hehˉ peuˬ kaꞈ mehꞈ uiˍ jeꞈ nehˆ hk'aw teˇ k'awꞈ hehˉ ve yoˬ. Jeꞈ nehˆ hk'aw lo hehˉ ve ceh ceh yawˇ lehˬ chaꞈ chiˆ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ vaˇ meuˍ aꞈ kehˉ hpu ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Chi hpeuꞈ kaꞈ vaˇ meuˍ aꞈ kehˉ hpu ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ leh, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ la tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu gu te laˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw hk'a biˇ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ htaꞈ te g'a ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la peuˬ. Ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ ca awˬ g'awˇ awˬ ma awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ leh, awˬ daꞈ daiˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ leh g'a k'awꞈ, a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ peuˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ g'a k'awꞈ kaˇ peuˬ ve pa taw, chi hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ yaˇ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui maˇ g'a k'awꞈ te tuˬ, hpuiˇ hk'e le hpeꞈ baˬ ve htaꞈ maˇ g'a k'awꞈ g'awˆ caˇ tuˬ, vaꞈ leh awˉ k'aˍ hk'e le mehꞈ g'uiˬ hk'aw tiˉ ngaˬ hui maˇ g'a hehˉ chehˇ tuˬ awˬ pon, vaˇ mui aꞈ kehˉ ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ pun laˇ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui loꞈ la peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui chaw mawˇ g'a hpehꞈ ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ a shaꞈ mawˇ la leh awˬ k'uˉ paˇ la peuˬ. Gawˬ ve kaˆ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ peuˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon lehˬ lehˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve aˉ poꞈ lehˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, mehˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ g'aˇ cawˬ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a caˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ ve hk'e le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ kaꞈ hk'a lehˬ ha k'a hpanˍ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ leh zuhꞈ hpui hk'aw ceh g'a naˬ zuhꞈ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, kaˆ kuˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon pa taw yawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ lehˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a caˇ g'a chehˇ taˍ ve pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh naˬ gawˬ ve tuꞈ hkanˍ ve, tu maˇ gaˬ k'ai maˇ gaˬ laˬ maˇ gaˬ ve hpehꞈ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw nyi ma hk'aw hk'a htaˇ kaꞈ ha lehˬ ve dawˇ sha ve teˇ ceuˬ teˇ nyi teˇ haˉ le k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ awˬ miˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ ga laˇ ve hk'e, a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Bon kanˉ te chehˇ ve, a cuˇ yaꞈ kanˉ te chehˇ ve, bawˬ liꞈ shaˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve, NGO hk'aw kanˉ te ve, caꞈ yehˬ lonˉ hk'aw kanˉ te ve, heh puiˉ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ g'a te ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu ve htaꞈ tanˬ leh G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ hu ve kanˉ mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ te ve htaꞈ shu yehˬ lo chehˇ leh awˬ ceˬ g'a te chehˇ ve, shu geh lo teˇ nyi po teˇ nyi g'aˇ g'a ga caˇ ve htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e yaꞈ nyi te ve kanˉ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Covid naˬ beuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo gu na laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh aꞈ pfuhˇ taˍ ve kaꞈ venˇbaˆ miˬguiˬ ve a loˍ htaꞈ tiˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon venˇbaˆ yaˇ awˬ pon hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ taˉ la peuˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve k'o, venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ-oˬ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Hkriꞈ paw ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh na laˇ piˇ-oˆ. Naˬ hoꞈ jaˇ ve teˇ haˉ yawˇ hawˉ paˇ teˇ hpaˍ, iˉ miˬ hk'aw yawˇ ehˉ htaˇ shawˍ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui geh laˬ leh, ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ ca hto piˇ laˇ ve, kawˆ daꞈ ve teˇ haˉ yawˇ hui chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ paw la ve, daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha lehˬ yaꞈ hk'aˇ hk'e paw la ve, nawˬ po ngaˬ po yoˬ. Yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ tuˬ la leh, Behˍlehˍhehnˍ ve hk'aw lo ca nyi ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ jawˇmawˇ htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ leh, teˇ g'aˇ le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Kawˆ daꞈ ve teˇ haˉ yawˇ hui chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve k'a muiˬ hkawˇ yawˇ hui g'a kaˇ ve, mvuhˇ naw yaˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ geh dawˇ sha tuˬ cawˬ piˇ, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ k'awꞈ cawˬ daꞈ piˇ-oˆ. Gawˬ daꞈ ve